Nokni toilet bisingo ar jagao jodi cockroach eba keba spider phano nukha hinkhe chwng belai kheno kirilaio tei kirinai borok kirijago baksa keba kirijakya phiaba kaisa kok bwkhao kirimani tongo chibukrok o khimani thaio. Toilet hakor bisingo jodi no hapjak tongkha hinkhe sugi rekha hinkhe ar jaga no thuyui painai obo kahai kwbangma no kok uansukjak tei ongo tei uansukma tui bo chwng kirilaio tei abo kahai khe kaham khlaiui horo toilet o thanani swkang achungnani swkang kaham purung khlaiui nailaio. Cockroach tik sinjo tei spider beng obo kahai nungma bai no borok ni khorang sirik mokoro wngui thango hinkhe norok uansugui nai di o hakor bisingo jodi no borok hapjak nukha hinkhe norok ni reaction bobo kahai wngno. Mamla wngkha Odisha ni rajdhani Bhubaneswar o poribar ni borok rok ar jagani borok ni toilet bisingni simi tamo khorang kahai khwnahorui tongkha borok washroom ni fatar ni simi. O khorang bo Kirimasincha khlaiui pungmani hai khorang. Washroom bisingo phai naima bai nukha borok kahai phiaba kaham khlaiui tesa tiklaiui bono nainani naimani yagulo kheno nukha abo borok kya abo wngkha chini kok bai chwng muphuk kheno muphuk se kotorma khlaiui a leptin hakor bisingo hapjak khlaiui mankha belai kheno Kirimasincha moment je a borokni nokni borok rok nukmani a jorao. O najara nungmani yagulo nokni borok rok jephru o khorang Kirimasincha hai khnaka afuru borok washroom faising toilet faisingo thangui naikha tamo khorang pungnani nangkha obo hinui puila hinkhe to kirijaklai tonglaimani nokni borok rok mo kunu mungsa sukde sikiriui tongkha nogo kunu mungsa sukde hamya atmani proba wngkha hinui kirijaklai tonglaimani hinkhe borok tobo sahas khlaiui toilet bwkhak thangui naikha naimani yagulo kunu phano nukjakliya kunakuni bebak jagao no naikha kunu jagao phano khe omo kahai aming swibo nogo pusijaknai kwrui hinkhe tamo pungkha hinui uanajaklaikha aboni swrapsani yagulo kheno o leptin hakorni bisingtwi belai kheno Kirimasincha khorang khlaiui pungnani chengkha hingkakhe ba swrapsani yagulo aro naisingui tonglaikha ar jagani borok rok aboni yagulo kheno borok kahai khe yak bokhorok nukjagui phaikha afuru kheno borok sibula hinui kirijaklaiui aro chirik mokoro wngnani nangkha aboni yagulo kheno ar jagao gana gini tongnai borok rok joto pal khlaiui kuthum laikha aro boroni borok phaikha hinui puila o hingka hinkhe borok no hinui chongui tongmani phiaba ar jagao animal rescue team rok no nuhunui akoi ar jagao joto bokhorok tei bwsak no tiklaimani yagulo kheno saimankha tei nugui akoi saimankha abo borok ya thikno borokni yak khai pono borok ya abo wngkha muphuk se kotorma tiklaina naimani phiaba o muphuk bisingo no hamnani nai tongo hinkhe borok bini ichhaui no ongkhorui phaiano hinui leptin ni eba kheba toilet ni doga phiyogui tonikha phiaba omo kahai khe bo ichhaui ongkhorui phaiano hinui uansugui tongmani o se ongkhorya tobo a jagao no swsak wngui tongkha o hakor chikon sao hinkhe rescue team rok chesta khlaimani yagulo gonta chesta khlaimani yagulo o muphuk no tiklaiui naui mankha hinkhe norok no ang swngnani muchungo norok bo jodi omo kahai moment so klaikha hinkhe norok jodi toilet o thangfru eba khe bathroom thangfru omo kahai khe chibuk eba khe muphuk hinkhe nukha hinkhe norokni reaction bobo hai wngnai comment section o thangui comment khlai salai di।